Protection. High value food crops. High value dari high value food crops, College of Agriculture campus, College of Saben Malasaki. Dilas ilayo ba rin? Oh no. So we are here. Layo man na. Layo kay kausan na to. Kaya ra. Linga kita binaklen. Dito mas tumayo. Organic good. Ay, dadto pa kayo, dadto. True. Green. Ito ba, blue? Kaya ra. Agay, agnapir, naragdiri yo. Mahal kayo napir seryo. Napir, mais. Halag, mais si Erlin, tambong mo kayo. Na, layo doon. Layo, albak layo nun. May pagdala ang motor. Nagtuog sayang. Philippine Carabao Center. Tambok yun na pero. Oh, ganda lang, bubusil na. Ay, nabino ang manay mo, bot blue ka rin. Nagtuog sayang. So, di ba may armado? Buing. Dili ko na sa EPA day. So, ay karaton. Oh. Sarap na.